Kaya naman aton gindiferensyahan. Maupay gud unta kon aton ginurustoryahan. Kita daw laini nga aton kamutangan. Sugad man ini kini waray kabubuwasan. Waray na ba ini medyo nga katalwasan? Diyos laan labi hininga maaram. Sige na o kabuktuan magurusan na kita. Kay an unoshan kalalawdan na pa papas na. Haluyohan kaguguan masirak na. Kay an lamraghan kakalwasan adi na. Nag-uyaban kabataan hasulod sa eskwelahan. An humay kon katbari damo kay balayman. Mga hunihan katamsihan hasulod hakalipayan. Kamurayawan kauswagan hingyaphan nga tanan.